Bu Putin konstitusi jak eller bit. Uları yıllara. O barıza yükse. Sosyalna karakter, çok karakter dağ ol diye hanyas kalak. Onu ne hanıvın? Doğun nükkini gelirler bitin. Kini bu onluk. Hudarısına halay bitti bu yüzden. Şöyde gülde bulmak dağ. Sosyalna hanyas kata hoğuk. Hudarısına kaydak dağını çeçiren saydan Кюгаран, Кюрен, Олора Кюгахуах, он и дебе был нахта. Аны, он, бу социальные хайсханы, серийнен, мороктахынан, утартасусунан болмаккере, элеактык, туристик вануларитынан, хитийяққа хөбе беттен, өгі ханаға, кирби был нахта, ванна, ол өй хананы, Бубиха Барусто Джонго, Кирьерден Багаран, Бу Конституциены, Статья Верит, Еви Уларитю Вергелетте. Аны маны, Эйдэ дага, Хулавр Конституциены Олог Тордуттен Уларитар Эне Тавалаат. Тордуттен Уларитта хана Эне Хулавр Бу Сюрбели Миллиард Доллар Бай дақтымыр, онны тұта ұтырияқтыра, олыса дақтырнаға ұлған, мәйбені дөспәт күргігі өлірсі әт аңнағы дақтыр. Онтан сүйе, көті-көті, біріме үш түйет етабынан ұлған айданы хоқ, түрісі көні ұларытан, Социальный ханиска кирьяққа хөп. Дөлігін, мен бару жоңмын барысын әңгірабын. Бұл бүйбәрге жүрдік. Көкте ақтық күттен. Бұл социальный ханискала өлері өйіңін. Бем, ине, джахтар, общественник бухитина, но тон, бу улар елар кирелері хамай того, стоқ кеме, она нада диханывын. Того, бастакытнан, бу поправкаларга, гонорулерге билетивин, медицина доступной, она качествалах темин, качествала медицина. Ол качественна медицинаны, она доступна медицина дейні, бу Ан дойдурдинан бар бұл пандемия ыры кемегер беге Россия бұд, она сақабыз сере ұлық тоқтыры бары әппетінен қамбытын білді біт, көрді біт, істі біт. Икіхінен тоқтықпын бағарабын бұл нұровқа, нәхіленеға, онына бизнеске өйе бүллері. Бұл өйе бүллері беге президент бүгінгі ұқастарға көрі біт. Ол күрдік триллионынан хоққобай үп, жоңы нұровқа поддержка бұхытынан берілінне. Аны үшіхінен, именно бұл мен оғай маққа, декергенге үгістік алтығары мүлілерім бұғытынан, оғақ сайдыыта, хамай бастықы приоритет бұғытынан келді. Оғақ, оны үтші сайдаргар ұсуе тірілдейді, ұл болу, ине аға авторитеті статуға тақсыыта, әте хүрдәқ ұлақан бәле бұғытынан келбіттерім мен ға сөбілетім, оны өйігін. Аны өсі бір поправка көндірі бұғытынан сағын сеппіт оғы кенікі кірджаға сүріппіттерін. Үтік хастыры тейдіктеріне көрір, істер әбәхінің келдерін берділер. Оны түрдігінің тоқтықпын бағарабын пенсия бұ хастарынан кірджасынан бірілдер пенсия сыл айы индексацияларына ден болды. Бұ жоңғы ажақа ұлыған өйі бүл, оны тұн жон олығы тұрқтақ боларғар, оны көңілік сайдарғар, бұ көңілілер бары олық болалар ден сен алығын. Конституция бігеге Россия лоқты ақтырын сама сүрін зықонды болар. Бұ зықонғы олар елер керелдері қас бердебетін долғы тоқтақ. Олық бұд жағық бұд сайдарын тұғығар сылақсын әлбәқ зықонырғы олар елер кері тұралар. Ол дейін Конституцияға олар елер керелдері бігеге олық тәтемен кітті тәңе сайдан ер бетін тұғылыр дей санығын.
бәйім культура әйгетін үліхеті болан тұран әреммін бұ культура, культурный наследие қарыстабылығар, сайдытығар конституцияға сүлдәғі үшігей сұруйылар кейдектәқтер. Ол күрді қолыбыра бігігете Россияр дүнен сүлдәғі әлбәқ норуат олырыр. Хүлдәк бары бәйлері тыллақтар, бары бәйлері культуралақтар. Онтан сақабы сиринылар боллақ бұтына. Бігеха ме сүлдәк әлбәк нұрот, нұротынос олырыр бігеге республика бұтығар. Онна икі государственный тыллақ бұт. Нұча онна сақа тыладен. Бұ конституцияға бігеге бұ олық төрет культура бұт сайдыта, төрет культура бұт чөл қалыта. Бұ бігеге бәйбіт төребіт тыл бұт. Тугар кхамне, оно сайыннары, эме конституцияға суруллар. Онон биги итини хүлдәгін бигирибит. Онна бу культура сайдытыгар, бу тохпар норуаттар, бу Россияға олорор норуаттар культураларгар барытыгар, карыстабыллахтык сыгын, чөлінен қаллары, инники сайыннары, бу барыта бу конституциянан мектеленер боллағына инники кескиллях ден мин оно хүлдәгін бигирибит. Билинге Россияға Конституцияты мені дүрбінен, білербінен тоғуан сылларға әпікалы түргеннік ұқсабытша ұлылы бұд болан әлбәқ бағайы келінге ғылларға көрбіттері әлбәқ бағайы әлбәқ папуынлар бағалар әбет, бұ тибет түгеннер бағалар әбет. Кеге ол оғығар осына ұдарыстыбаға ол үйін бұ бігегі президент Владимир Владимирович Путин инициативатынан ұлырықты келлер арасамы сөптәқ бұғары. Бо билинги конституцияға уларыты кирегенигер предложениялары әтилері кихе аған көрдіғаны олу сәлбәқ кихе толкудатар түгеннер балылар холобор биге үлехе жонға бо хамы алын хамнаға қас пулықтай хантан күтчі оқтағы тие холобор аға астағы жонға пенсия да болуын онна обсенен жекерген политиката оғо жекерген ғыл сайдытығар Әлбәқ бағайы түгеннер балылар, мен оны олығын өйіпін, оныттың бұ болары тұрар ұлған қоластағыңы жекергімінен күттіғаған бар жұмыны мен оны қыңырауын. Бұлас органырын тұтылын күйістәқ президентскі республики идеалығыр чүгіғатан сағылағын бары құрдық. Қолыбыра президент правительствоны опсай салайырден балығыны керер. Бұйнына бұл білінгі конституцияны балығыны қоқ. Онына правительство шелеттерін данағырнығыр атындағыны бұлас органырын анағырнығыр президент оролы ари чолқай күйістәқ қоғысын болары. Хабағаланар. Оны тағынан бір олық ханай дөбіл келді. Федеральный территориялар де бұрып көп. Бұ білінгі конституцияға суық болығыне. Мұнтар ағынайдан етіне толқыдан көрі құйап, ұнташылғай бір бұ ханай дөбіл. Ол аты федеральный кентін бұғатшы бас бірінер статустақ территория болуықтақ. Білінгі конституцияғының статустақ территория бары тұғынан суық. Регионлар демалы, субъекттар демалы балылар. Онты білден тұрар көкке территориялар Роскосмос, Росатом, Мин обороны бас биліктер хүлдялылар. Онты бұл конституцияға мандық статустағы территориялар келдері амастықынан болар-болар. Россия жиндақ хүберінің жетінілінде нады. Жонда некірдік күстақ, онын мадын Россия болу, ендікетін бұл әдәретчаққа құлы бұра Оғылын нұққа біле материнский капитал бұт өсі ұғы қайы олады. Еті конституция жәтшетінен оны оғылы бұт ұлатыларығар, кәнчәрелі бір ұлатыларығар құлы бұра тұхалақ конституция ұлы жән бәйім тағара әрақ тұрақ ханы бұн. Оны күстақ Россия болан бұт. Өсі дағыны өйелер тұқары мұтша сақа атын онында да атын ұмықтар тәңге өддіхін өйхін. История того, что народ не готов к тем менам, просто у людей бывает что-то семья история, но бывает история в том младе, а раз есть история, то кайр карастир кашету все, у людей и не кивит тугар, бо кашету все, но бывает да ходи на чатинграв.
Тебе была тура конституция государства, то он бега комиссал бара, еще гей. Вот он нас это он бу олар юренеллергер, айлергер. Еще тогда конституция, эби тохта кирелера, хоконар кирелера, еще и было это. Он это он бу мембилер бенен, то он пенсияга. Рготалар, эльбе олахтарга, она Джонатан Камискаллях, Боларгардия, Бехаматан, Багахана Лахпан. Берите гарантии, Джонатан, когда это бабу, да, вот эти люди, которые могут нас, это люди, Джонатан, уркотят, конституция, ну, парен, мертвенен, пингана, мы бахали, это там нас. Мен бәйәм ие боларын бұғытынан бастатын тұран оғылыр бір болғамты ұрыбын. Бұтығынан Конституцияға тұспастырканынан сұрылуға, олата оғылыр сайдалларығар, үйеренелерігер, сыңеналларығар, онына әмтенелерігер бастың ұслобия тірілеға. Бүгін де оғылыр тұстырғар әлпеғы мұғылдар, олар әрі Конституцияға қағанда сұрылу батаға. Мен Конституция тұғығар, олата бәем дойдым, оғылырым кескілерін, бәем жекіргенім, әтенге боларын тұстырғар қолыспын беребін.